Diyos, si pangmayupayang tutu, linalangking banwa at yato, at kang Yesu Kristo ang anak ng bugtong aginuta mo, pengagliking upayaning banalay Espiritu, mi bay tsaka Santa Maria Birhen, linasaya lalam ng upayang Poncio Pilato, mi pakuking krus mete at mi kutkut, tinipaya karing mete, king katlong aldos sinubliyang mebye, pepaitas siya banwa, makaluklok wananin Diyos, ipang mayupayang tutu. Iba't ka rin magbalik yan naman keti, ban mukum ka rin mabye ampong menga mate. Sasalpan tayo, King Banalay Espiritu, King Santa Iglesia Katolika, King Pamisamakding Santos, King Pangapatawad daring kasalanan, King Pangasulirang Mieding Mete, at King Bie Alananga. Amen. Ipami at chukabanwami sambanya ing lagyo mo, datangke kaming kayarian mo, mi pamintuan ing loob mo, ket suli pantibanwa. Ingka kanan mi, King Aldo, ibiye mo kaya kami, King Aldo, ngeni. Ampo ni patawad mo kaya kami, ding sala mi kaya ka. Anting pamamatawad mi, karing mi kasala kaya kami. Mga mo kaya pa isawul, kintok sunod na ikabos mo kami kasablang marok. Amen. Bapo Maria, mipno kaking grasya, ingginon Diyos at tsukeka. Nuwang kang aring sablang babay, nuwan niya pa naman imbungan ng atyan mo, Yesus. Santa Mariang Indunin Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mipno kaking grasya, ingginon Diyos at tsukeka. Nuwang kang aring sablang babay, nuwan niya pa naman imbungan ng atyan mo, Yesus. Santa Mariang Indunin Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Tibanwa. Ingka kanan mi, King Aldo, ibiye mo kaya kami, King Aldo, ngeni. Ampo ni patawad mo kaya kami, ding sala mi kaya ka. Anting pamamatawad mi, karing mi kasala kaya kami. Mga mo kaya pa isawul, kintok sunod na ikabos mo kami, kinsablang marok. Amen. Bapo Maria, mipno kaking grasya, ingginon Diyos at tsukeka. Nuwang kang aring sablang babay, nuwan niya pa naman imbungan ng atyan mo, Yesus. Santa Mariang Indunin Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mipno kaking grasya, ingginon Diyos at tsukeka. Nuwang kang aring sablang babay, nuwan niya pa naman imbungan ng atyan mo, Yesus. Santa Mariang Indunin Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mipno kaking grasya, ingginon Diyos at tsukeka. Nuwang kang aring sablang babay, nuwan niya pa naman imbungan ng atyan mo, Yesus. Santa Mariang Indunin Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mipno kaking grasya, ingginon Diyos at tsukeka. Nuwang kang aring sablang babay, nuwan niya pa naman imbungan ng atyan mo, Yesus. Santa Mariang Indunin Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mipno kaking grasya, ingginon Diyos at tsukeka. Nuwang kang aring sablang babay, nuwan niya pa naman imbungan ng atyan mo, Yesus. Santa Mariang Indunin Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mipno kaking grasya, ingginon Diyos at tsukeka. Nuwang kang aring sablang babay, nuwan niya pa naman imbungan ng atyan mo, Yesus. Santa Mariang Indunin Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mipno kaking grasya, ingginon Diyos at tsukeka. Nuwang kang aring sablang babay, nuwan niya pa naman imbungan ng atyan mo, Yesus. Santa Mariang Indunin Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mipno kaking grasya, ingginon Diyos at tsukeka.
Nuwang ka ring sablang babae, nuwan niya panaman, imbungan ng atyan mo, Jesus. Santa Maria Induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mipno kaking grasya, ingginon Diyos at tsukeka. Nuwang ka ring sablang babae, nuwan niya panaman, imbungan ng atyan mo, Jesus. Santa Maria Induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mipno kaking grasya, ingginon Diyos at tsukeka. Nuwang ka ring sablang babae, nuwan niya panaman, imbungan ng atyan mo, Jesus. Santa Maria Induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king ipampon king anak, ampon king Espiritu Santo. Ang timoy sa diarang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilanman, manggaman king alanganga. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi. Iligtas mo kami king apining impyerno. Idala mo sa apo banwari sa belang kaladwa. Lalong-lalo na ring mga ilangang king kekang pakalolo. Birhen de los Remedios, sinduning kapaldanan. Ipanalangin mo kami. Maligayang San Jose. Ipanalangin mo kami. Aligan ming Jesus, ing maya papastol. Pakaluluwan mo kami. Ing kaduang misteryo, king lungkot, ing pangabat-bat na ning ginutang Yesu Kristo. Ipamiyatyo kabanuwa mi sambaning lagyo mo, datang kaya kaming kayarian mo, mi pamintuaning lub mo ket isulip Ing antibanuwa. kakanan mi, king Aldo, ibiyem ke kam king Aldo ngeni. Ampuan ipatawad mo ke kami ding sala mi keko. Anting pamamatawad mi karing mi kasala ke kami. Mga yem ke pay, Saul kintuk suno ni ikabos mo kami king Marok, amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasyeng ginun Diyos at tsukeko. Luman ka karing sablang babay, at wanya pa namaning bunga ning atyan mo, Jesus. Santa Maria, Indunin Diyos, panalangin mo keng mga salanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi, amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasyeng ginun Diyos at tsukeko. Luman ka karing sablang babay, at wanya pa namaning bunga ning atyan mo, Jesus. Santa Maria, Indunin Diyos, panalangin mo keng mga salanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi, amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasyeng ginun Diyos at tsukeko. Nuwan ka karing sablang babay, at wanya pa namaning bunga ning atyan mo, Jesus. Santa Maria, Indunin Diyos, panalangin mo keng mga salanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi, amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasyeng ginun Diyos at tsukeko. Nuwan ka karing sablang babay, at wanya pa namaning bunga ning atyan mo, Jesus. Santa Maria, Indunin Diyos, panalangin mo keng mga salanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi, amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasyeng ginun Diyos at tsukeko. Nuwan ka karing sablang babay, at wanya pa namaning bunga ning atyan mo, Jesus. Santa Maria, Indunin Diyos, panalangin mo keng mga salanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi, amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasyeng ginun Diyos at tsukeko. Nuwan ka karing sablang babay, at wanya pa namaning bunga ning atyan mo, Jesus. Santa Maria, Indunin Diyos, panalangin mo keng mga salanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi, amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasyeng ginun Diyos at tsukeko. Nuwan ka karing sablang babay, at wanya pa namaning bunga ning atyan mo, Jesus. Santa Maria, Indunin Diyos, panalangin mo keng mga salanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi, amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasyeng ginun Diyos at tsukeko. Nuwan ka karing sablang babay, at wanya pa namaning bunga ning atyan mo, Jesus. Santa Maria, Indunin Diyos, panalangin mo keng mga salanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi, amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasyeng ginun Diyos at tsukeko. Nuwan ka karing sablang babay, at wanya pa namaning bunga ning atyan mo, Jesus. Santa Maria, Indunin Diyos, panalangin mo keng mga salanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi, amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasyeng ginun Diyos at tsukeko. Nuwan ka karing sablang babay, at wanya pa namaning bunga ning atyan mo, Jesus. Ligaya, Santa Maria, Indunin Diyos, panalangin mo keng mga salanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi, amen. Ligaya king ipampon king anak, ampon king Espiritu Santo. Antimoing sa jarang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilanman, manggamang king alananga, amen. O Jesus ko, patawaran mo rin kasalanan mi. Iligtas mo kami king apining impyerno.
Yuli mo sana ligaya banwa rin sa blang kaladwa, lalong-lalo na tang mangailangan kingkekang pakalulu. Birhen de los Remedios, Induning Kapaldanan. Ipanalangin mo kami. Maligayang San Jose. Ipanalangin mo kami. Aligan ming Jesus, ing Maya Papastol. Pakaluluwan mo kami. Ing katlong misteryo, king lungkot, ing pangakorona ng suksok ng ginutang Jesucristo. Ipami at tsuka banwa misambanya ilagyo mo. Datang kaya ngaming kayarian mo, may pamintuan ng loob mo, ketis suli pantibanwa. Inka kanan mi king aldo ibiyem mo kaya kami king aldo ngeni. Ampuni patawad mo kaya kami ding sala mi kaya ka. Anting pamamatawad mi karing mi kasala kaya kami. Mga yamo kaya paisawol kintukso no na ikabos mo kami kinsablang marok. Amen. Bapo Maria, mipno kaking grasya, ingginon Diyos at tsukeka. Nuwang kakaring sablang babae, nuwan niya pa naman, imbungan ng atyan mo, Jesus. Santa Mariang Induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan. Ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mipno kaking grasya, ingginon Diyos at tsukeka. Nuwang kakaring sablang babae, nuwan niya pa naman, imbungan ng atyan mo, Jesus. Santa Mariang Induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan. Ngini at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mipno kaking grasya, ingginon Diyos at tsukeka. Nuwang kakaring sablang babae, nuwan niya pa naman, imbungan ng atyan mo, Jesus. Santa Mariang Induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan. Ngini at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mipno kaking grasya, ingginon Diyos at tsukeka. Nuwang kakaring sablang babae, nuwan niya pa naman, imbungan ng atyan mo, Jesus. Santa Mariang Induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan. Ngini at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mipno kaking grasya, ingginon Diyos at tsukeka. Nuwang kakaring sablang babae, nuwan niya pa naman, imbungan ng atyan mo, Jesus. Santa Mariang Induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan. Ngini at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mipno kaking grasya, ingginon Diyos at tsukeka. Nuwang kakaring sablang babae, nuwan niya pa naman, imbungan ng atyan mo, Jesus. Santa Mariang Induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan. Ngini at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mipno kaking grasya, ingginon Diyos at tsukeka. Nuwang kakaring sablang babae, nuwan niya pa naman, imbungan ng atyan mo, Jesus. Santa Mariang Induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan. Ngini at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mipno kaking grasya, ingginon Diyos at tsukeka. Nuwang kakaring sablang babae, nuwan niya pa naman, imbungan ng atyan mo, Jesus. Santa Mariang Induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan. Ngini at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mipno kaking grasya, ingginon Diyos at tsukeka. Nuwang kakaring sablang babae, nuwan niya pa naman, imbungan ng atyan mo, Jesus. Santa Mariang Induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan. Ngini at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mipno kaking grasya, ingginon Diyos at tsukeka. Nuwang kakaring sablang babae, nuwan niya pa naman, imbungan ng atyan mo, Jesus. Santa Mariang Induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan. Ngini at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king ipampon, king anakampon, king Espiritu Santo. Antimoy sa jarang ligaya, ibat king kamumulan, ngini at kapilanman, manggaman king alanganga. O Jesus, O Jesus ko, patawaran mo rin kasalanan mi. Iligtas mo kami king apining impyerno. Luli mo sana ligaya banwa ring sablang kaladwa, lalong-lalo na tang mangailangan king impamamusa ng Jesus, King Cruz. Indunin Diyos, panalangin mo kayong mga salanan
ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasyeng ginun Diyos at tsukeka. Numan ka karing sablang babay at wanya pa naman ing bunga ning atyan mo, Santa Iyesus. Maria, Indunin Diyos, panalangin mo keng mga salanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasyeng ginun Diyos at tsukeka. Numan ka karing sablang babay at wanya pa naman ing bunga ning atyan mo, Iyesus. Santa Maria, Indunin Diyos, panalangin mo keng mga salanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasyeng ginun Diyos at tsukeka. Numan ka karing sablang babay at wanya pa naman ing bunga ning atyan mo, Iyesus. Santa Maria, Indunin Diyos, panalangin mo keng mga salanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasyeng ginun Diyos at tsukeka. Numan ka karing sablang babay at wanya pa naman ing bunga ning atyan mo, Iyesus. Santa Maria, Indunin Diyos, panalangin mo keng mga salanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasyeng ginun Diyos at tsukeka. Numan ka karing sablang babay at wanya pa naman ing bunga ning atyan mo, Iyesus. Santa Maria, Indunin Diyos, panalangin mo keng mga salanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasyeng ginun Diyos at tsukeka. Numan ka karing sablang babay at wanya pa naman ing bunga ning atyan mo, Iyesus. Santa Maria, Indunin Diyos, panalangin mo keng mga salanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasyeng ginun Diyos at tsukeka. Numan ka karing sablang babay at wanya pa naman ing bunga ning atyan mo, Iyesus. Santa Maria, Indunin Diyos, panalangin mo keng mga salanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasyeng ginun Diyos at tsukeka. Numan ka karing sablang babay at wanya pa naman ing bunga ning atyan mo, Iyesus. Santa Maria, Indunin Diyos, panalangin mo keng mga salanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasyeng ginun Diyos at tsukeka. Numan ka karing sablang babay at wanya pa naman ing bunga ning atyan mo, Iyesus. Ligaya, Santa Maria, Indunin Diyos, panalangin mo keng mga salanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king ipam, pon king anak, ampon king Espiritu Santo. Antimoing sadyarang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, manggamang king alanangga. Amen. O Yesus ko, patawaran mo rin kasalanan mi. Iligtas mo kami king apining impyerno. Yuli mo sana ligaya banwaring sablang kaladwa. Lalong-lalong retang mangailangan king kekang pakalulo. Birhen de los Remedios, Induning Kapaldanan, Ipanalangin mo kami. maligayang San Jose, Ipanalangin mo kami. aligan ming Jesus, ing maya papastol. Pakaluluan mo kami. Ing kalimang misteryo, king lungkot, Ampuni patawad mo kaya kami ding sala mi kaya ko. Anting pamamatawad mi karing mi kasala kaya kami. Mga mo kaya paisawol kintokso no ikabos mo kami kisablang marok. Amen. Bapo Maria, mipno kaking grasya, ingginon Diyos at tsukeka. Huwag ka karing sablang babayin, wanya pa naman imbungan ng atyan mo, Jesus. Santa Maria ng Indunin Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngini at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mipno kaking grasya, ingginon Diyos at tsukeka. Nuwang ka karing sablang babayin, wanya pa naman imbungan ng atyan mo, Jesus. Santa Maria ng Indunin Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngini at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mipno kaking grasya, ingginon Diyos at tsukeka. Nuwang ka karing sablang babayin, wanya pa naman imbungan ng atyan mo, Jesus. Santa Maria ng Indunin Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngini at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mipno kaking grasya, ingginon Diyos at tsukeka. Nuwang ka karing sablang babayin, wanya pa naman imbungan ng atyan mo, Jesus. Santa Maria ng Indunin Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngini at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mipno kaking grasya, ingginon Diyos at tsukeka. Nuwang ka karing sablang babayin, wanya pa naman imbungan ng atyan mo, Jesus. Santa Maria ng Indunin Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan,
ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mipno kaking grasya, ingginon Diyos at tsukeka. Nuwang kakaring sablang babayi, nuwan niya pa naman imbungan ng atyan mo, Jesus. Santa Mariang Induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mipno kaking grasya, ingginon Diyos at tsukeka. Nuwang kakaring sablang babayi, nuwan niya pa naman imbungan ng atyan mo, Jesus. Santa Mariang Induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mipno kaking grasya, ingginon Diyos at tsukeka. Nuwang kakaring sablang babayi, nuwan niya pa naman imbungan ng atyan mo, Jesus. Santa Mariang Induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mipno kaking grasya, ingginon Diyos at tsukeka. Nuwang kakaring sablang babayi, nuwan niya pa naman imbungan ng atyan mo, Jesus. Santa Mariang Induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mipno kaking grasya, ingginon Diyos at tsukeka. Nuwang kakaring sablang babayi, nuwan niya pa naman imbungan ng atyan mo, Jesus. Santa Mariang Induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king ipampon king anak, ampon king Espiritu Santo. At timoy sa diyarang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man manggaman king alanganggo. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi. Iligtas mo kami king apining impyerno. Yuri mo sana banuwari sa belang kaladua. Lalong-lalo na ring mga ilang king kekang pakalulu. Birhen de los Remedios, sinduning kapaldanan. Ipanalangin mo kami. Maligayang San Jose. Ipanalangin mo kami. Aligan ming Jesus, sing maya papastol. Pakaluluwan mo kami. Bapo Reyna, indong mapamakalulu, biyempong yumu mga panaligan mi. Bapo Reyna, ikangausan mi, ikempe palakwan ang anak ng Eva. Ikang pangisnawanan ming malalam, dararong ke mga tatangis keniking karinaning luwa, ngam nawari o patulunan mi, balikdan mo kami kareng matamong mapamakalulo, ampon nung mapupus na ing pangalakomi ketis sulit, ipakit me ke kami Jesus, imbungang masampat ning atyan mo, o malugod o mapamakalulo, o Santa Mariang Birhen na mayumo. Ipanalangin mo kami, O Santang Indunin Diyos. Bami nga pa yung nabang nanimpenga ako ng Yeso Kristong ginutam. Manalangin tamo, Diyos ming malugod ang patimbugtong mong anak, kimbien at kamatayan at pangasubli ng nebye. Pepakit neke kami, ingablas ning bie alananggo. Daptan mo sapu, kimpaunin pamigagana kami. Karing misteryos ning kasantusantusan na rosaryo ng Birhen Maria. Apakirasan ming daptan ning kalamnanda, layon ming akamtan ning pangakura. Kingulin na namang Yesu Kristo ang ginumi. Amen. Lagyo ning ipampo, ning anakampo ning Espiritu Santo. Amen.
Mr. and Mrs. Adrian Bondok, Michael and Joy Escoto, Lucy Padua, Mr. and Mrs. Brian Joseph Feliciano, Mr. and Mrs. Melvin Liangco, Plaridel Liangco, Lester Kate Benedicto, Reyes Crudoa family, Mr. and Mrs. Rogelio Santiago Cambedaring Karelang familia. Antimurin para king wedding anniversary dari Mr. and Mrs. Felipe Galang, Federico and Cleopatra Mercado, king makapasubaling kayaduanan dari Encarnacion Bernardo, Mr. and Mrs. Jessie Salak, Princess Marjorie Canlas, James Macabulos, Mr. and Mrs. Ariel Santa Cruz, Board Member Shiwen Lim, Councilor J.D. Hizon, Mr. and Mrs. Enrico Morales, Gentro Met RS Construction, Mayor Diman and Jude Edward Dato, Board Member Lucky Ferdinand Labong, Mrs. Agnes Laksamana, Mrs. Maria Banag, Mark Anthony and Jonah family, Maria Judy Ann and Elvin Yap, Maria Angelica and J.V. Miguel, Fromac Builders and General Merchandise, Glenda Nugget, Cambedaring Karelang familia. Para King Aldorang Kebaitan di Marina Gozon, Stephanie Butchu, Jesus Samalyari at Dieter Pineda. Panalangin ang puan panalala ka rin kapatad tamong mayango na biye. Lalong-lalo na king kaladwan ng Marvin Mamukod, Ray Macalino, Filonila Tuazon, Nenita Manalo, Candida Mercado, Aguinaldo, Jose, Evelyn, John Carmelo, Fortunato, Josefa, Senen, Dalisay, Josefino, Among Bong Gopez, Among Mar Miranda, Among Pax Lansang, Among Aris de la Cruz, Leonor, Noli Senior, Edwin, Josie, Roberto, Virginia, Remedios, Jesus, Loren, Alan, Roberto, Melencio, Dalmasio, Mariana, Jose, Ernesto, Juliana, Maria Messina, Carmen, Basilio, Alvin, Bimbo, Lorenzo, Danilo, Juvie, Sergio, Josefina, Cesar, Angelita, Bernardo, Renato Senior, Alan, Alejandro, Natalia, Rodel, Maima, Antonio, Cesar, Jaiselyn, Luciana, Amelia, Estela, Efren, Rafaelita, Saldi, Felix, Virginia, Juan, Pio Quinto, Valentina, Gloria, Diosdado, Gregorio Senior, Emerenciana, Leonarda, Crescencio, Ramon, Benjamin, Angelo, Florentino, Alejandra, Vicente, Susana, Serviliano, Patricia, La Presentacion, Amado, Ramon, Alfonso, Rafael, Asuncion, Ernesto, Richard, Lydia, Ronald, Aurora, Ines, Aida, Ruben,
King lagyo ng ipam, poding anak, poding Espiritu Santo. Amen. Ing grasya ning ginutang Kristo, ing lugod ning Dios sa ting sala ning banal na Espiritu, manatiliya kay kayungan. At keka antimorin. Pakamalan kong kapatad, misan pa makatipon tamo, king dulang ning ginuban pagmasusyan, iting pangabayit, paskong pangabayit na ning ginutang Kristo, ing Dios mi katawan niyang tao, at may kisawot tiya kay katamo, ing maragul ng diling grasya ning Dios, king kayang pamakisalamuha king tao. At kaniting misa kilalanan tamo king sana, itamo man idake taya tibayit, karing aliwa lakwas na, karing tunay mangailangan kaya. Batangan pong maging karapat dapat si siyan talapa, at panyawad talang kapatawaran ding sa blatang kasalanan. Itangan po, magkumpisal ko, King Dios amayupayang tuto, at kaya kayo kapatad, uling mi kasala kong bina, king isip, amano at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Ulinita, ipaniga po ko kang Santa Maria ang kapilan mang Birhen, karing sablang anghel ampon santo, at kaya kayo kapatad, ing ipanalangin niyo ko, King Dios, aginuta mo. ing Dios sa mayupayang tutu pakalulwa na katamo, at king pangapatawad na rin kasalanan tamo'y dala na katangan sana, king bie alananga. Amen. Itangan po, Ginoo pakaluluan mo kami, erang kalikuran at timoy karampatan, Kristo pakaluluan mo kami, enilalingapan kapatan ning mangailangan, Ginoo pakaluluan mo kami, enilangin namin, matampay kekang lelangan. Sa lubungan tayo pungeni at tangalan, ing Diyos sa may katawan tao, ing bibait na ninyo, Jesus. Kambeni kayang pengari Maria at San Jose.
Ikaw bukod ikaw bukod ikaw katas-katasan, Yesu Kristo. Ako ng Espiritu, manalangin ligaya ng Diyos imo. Manalangin tamo. O Diyos, sa ginumi king pangabait ning kekanganak king yato, kekabanding oras ning bengi a maralumdum yaing yato, ikeng balayan mo masigasig keng magbante king panyatang ning mi pangako mong anak. Kabang manaya kami, dakayanan mo na keman sana, king tulang ipagkalub mo ke kami, potang ing yato kumatmune king kaganapa ning iya amabibye at magari kambemo manggaman king alananga. Amen. Ding taong linakad king dalumdum. Menok nangan la king karinan amadalumdum. Dapot ngeni ing sala sa slagya karelangan. Maragul atula ing binyemo karela o genu. Meging maligaya imbiera king ulimu. Matulala king mayap adepat mo karela. Antimoying tulara, ding tao neng titipunan. Go. Ika o ginu, ing sinambot king bansa, amen alipusta at migsamantala. Kek simbot mo lang. Ding botas daring sa sagupang kawal at ing uniformirang mengas ng daya ingapiyang tumampus karela. Uling mibay chay inganak para kekatamu. Ing metong ay anak alalaki, miya biyeya kekatamu. At ya ing maging pamuntok tamu. Mayaw siyang makapagmulalang talahusok, mayupayang Diyos, alang anggang ipa, prinsipining kapayapan. Ing makamal ng upaya, manatiling daragul, king kayariana, manatili ing kapayapan. Manibalaya bilang kalilinang Haring David. At
Pamamasang ibot, king sulat ng San Pablo, pangpito. Diyos, ingkayang grasyo, para king ikadigtas ding sablang tao. Ing grasya na, ing turo kay katamu, ban panggulutan tamo, ing marawak apami biebie, at ing agyag na ningyato. Uli na niti, mabibiyeta mong biyasang mamigil king sarili, mit mong dangalan at kabanalan, busal na ningyato, kabang paninayan tayo, ingnuan ayaldo. Ito yaingaldo apakit yang mit mong kaligayan ing Diyos at talapagligtas tamong Yesu Kristo. Dinauno ing sarili no para kay katamo. Ba nakatamong sagipan, king sablang karokan, at gawa nakatamong bansang bandi ng sarili. Malinis at makatalagang, pamanyapat mayap. Ingamano ning Ginoo. Salamat, King Dios. Parangalan tayo ing mayap pabalita. Alleluia, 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 alleluia. Alleluia, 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 alleluia. Mapalad ka, O Maria, muling ket kayang ibait. Ingaldo ni katuliran, i Kristo ket katamong Ginoo. Alleluia, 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 alleluia. Alleluia, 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 alleluia. Ing Ginoo manatili kay kayo. At keka antimorin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Lucas. Ligaya keka, O Ginoo. King panahon ita, inutos ng Emperador Augusto king magpalistala ring sablang at king sasakupa na ning imperyo na ning Roma. Iting mumunang pamipalista, may rapat inyang Ikirino, gobernador na ning Syria. Inya, minuli yung balang metong king sarili ng balen, ban palista. Manibat Nazareth, Galilea, mintaye Jose papunta Bethlehem, Judea. Ing balen abay tanang David. Uling, ibatay Jose, king lahi ng David. I Maria, ang maging asawa na, kaya beneng minuli, ban palista mo naman. Mialdo ne kanita. Kabang atilo ka rin, miras ing oras ning pamanganak ng Maria. At beit ne ing pangane ng anak lalaki. Binalot ning lampin at kinera ne king metong alalabangan. Uling alang lugal para karela, king pipag layunan. King sakop na mo rin ning lugalayta at ing mapila na pastol king marangle. Lalamayan dalang babanten ding tupara. Biglayang pepakit karelay ng anghel ning Ginoo
at linaganap king makapalutong ing makasilo ng ligaya ning Ginoo. Tibla na langan ning maragulat takot. Dapot nga na ning anghel karela, eko mitatakutan. Uling pagdalara kayong maya pabalita amunye maragulat tula karing sablang tao. Uling king benging iti, king bale ng David mibaitya ingke kayong talapagligtas, i Kristong Ginoo. Ing tanda para kaya kayo, yayini. Manakit kong meto nga bingot a makabalot lampin at makakera king lalabangan. At biglayang may yakit siping na ning angheling meto nga maragulot tapok ding anghel banwa. Ngarang pupuri king Dios. Ligaya king Dios king kakatas-katasan at ketisulip kapayapan, karetang taong kayang kaluguran. Pakamalan kong kapatad, ing mayap ng balita ning kekatamong kaligtasan. Kapurian keka o Kristo. Maya pabengi po, kekongan. Merry Christmas! Palakpakan tayo po yung Ginong mibait, King Belen. Kenny ko po. Yan. Abagit ko na po niyang simbambeng ini. Pero metong kareng itamungan halos kapampangan, balo tayo ining kanta ngayon ni sundarat ang Pasko. Titinulo neman ini. At intahang kakanta, nanuya po kasi, ana? Pasko na, Pasko na. O, nananuko pa. Pasko na, nananuko pa. Nanin mo rin ang sabyan nining kanta ngayon eh. Wala mo yung sabyan, ha? O yan na. Tune. Malambat tayang panenayan. Mig advento tamo, mig simbambengi tamo, ngeni at tune. Pasko na, nananuta pa. Nyapin po kano, ore ni reng kutang, kaniting mapila na ang oras. Talagang Paskong Pasko na tetana ya pigilan. Nga na, Pasko na, ganda ka na ba? Nanin mo rin sabihan, ganda ka na ba? Kumusta yung reban? Kumusta yung kulot? May tagaling manicure ang pong pedicure. Nepo. At kareng kaya katamong kuya ang pong wali Kenny. Diyos ko, panira na ka man eh. Sayanging OOTD. Makapamasko na lang rin haliwa. Yari na po ing Christmas rush. Yari na naman po ing miyaliwang ligaga. At ngenipin, Pasko na. Ganda na. Nepo, ganda ka na ba? O hindi po yung mumuna tampigunaman. Kaluguran kong kapatad, may kad alatang masyadong paggandangin yun, yung masakiting biyeng atangan sasabi. But don't worry, ing mumunang Pasko, wala naman pong OOTD. Lawen yun binalot siya kanong lampin ing anak. Dino rin bisita, pastul. Nepo. Then ing pastul at muking kasimplian, ila ring minunang bisita na ning kekatamong Ginong Jesus. Anyapin, king mumuna, ganda ka na ba? Nung ganda ka na? Very good. Kung hindi naman, pwede pa rin gumanda dahil napakaganda ng eksena sa Belen kahit na napaka-simple lang. Nepo. Tingmo muna, naning kadwa, Pasko na, handa ka na ba? Haliwa po itang bighanda-tanan niyang simbambengi. Pero yung anak ko nga manwan Kenny, my favorite. Handa ka na ba? Makamarinate na yung barbecue, may pabukal na yung spaghetti, ready na yung sauce, makamix niya, way mix ta niya po, tanay po kanyaman, may lambot niya yung bulalo, may lambo iya, ay lang nahatatin lang, kaluguran kong kapatad, o ini, handa ka na ba? Ingke katamong sidya, nepo ingke katamo pong pamangan, ing noche buena nang yang makananumurugu pagkapilitan tamong atintang pisulusuluan. Again, don't worry, nepo. Uling, ingke katamong pisulusuluan, yapin ini mismo. Ing misa ngayon ni, kening ke katamong
Eucharistia, ing altar na ning Gino. Pansinan nyo po ken Belen, bibait ya rugoing Ginong Jesus, king meto nga, sabsaban, lalabangan, nepo. Nanuyeng sabsaban, ken la, sasabsab. Ali, burik sabihan ken la mahamangan, nepo uling, they do not use their hands, they do not use ng nanumang utensils, no ne, they use ing mismong asbukda. Potang ing baka, ing nanu pa mga animalis, mga niya, ing tupa, gamitan ay mismong asbuk na. Kaluguran kong kapatado, ining makadwa ng panagkat ning Ginoo kay katamo to continue celebrating Jesus in our lives. Ing panikwanan tamo ing Ginong Jesus, ya ing kekatang pamangan, ing pamangan king Eucharistia, at ing pamangan adarake tamo, king metong at metong. Hoy tapoy kadwa. Naning katlo, Pasko na, tanda ka na ba? Ali po senior citizen, po aliway tayo nga manuang ko, tanda. Itangata tandanan me ba? Kasi, magsimbambengi tamo all throughout the 9 days, pigo naman tayo nga mano na ni nga pong Gino. Pigo naman tamo po, ingkayang kaburyan para kay katamo. Sana nanulaman detang realizations tamo. Tandanan tamo ing Pasko, ing amano mi katawan niyang tao, nepo. Ing amano mi katawan niyang tao. Na ing amano na ni nga pong Ginoo, sana mayakit konkreto king mismong bietamo. King sana mayakit iti karing dapat tamo, karing kekatang amano, na potang ing beto nga tao, bakayagom ya, karing aliwa, ing panamdaman dayapin ing amano na ning Dios, ami katawan tao. Kaluguran kong kapatado, ining katlo ng hamon kay katamo. Pero ini po yung kapat, ini baluye po ini. Maging game show ne pong Chris Aquino. Pasko na! Game ka na ba? Narin buri na sabihan. So sinabi ng game na, go na, hali. Game na, umpisan ta na. Game na, tara na. O ini nga manwana. Kay ba't tamong migunam at ikit ding pawaganan ng Diyos king bietamo. There are our realizations in life, especially during the simbang gabi, game na. Gawan mo na. Sige na. Plunge into it. Nga napin. Bala mo mo'y sabya na kay katamo, aranasan tamo, ingganaka na ning Diyos. Dibdam tamo kan Zacarias at kang Elizabeth. Nape malagwan ding Juan, inganak da. Palto tamo, game na, ingganaka, karengaliwa. Ikit tamo po ing kayapan na ning Diyos, ay eya po may ngalingwan kay katamo. Ikit tayong kayapan ng San Jose, ikit tamo ing kayapan ng Maria, sana ining kayapan na ini, game na. Pasyag tanay ining kayapan na iti karingaliwa. At ing peka baragul dili yapin ing benging iti, ing tula na ning yato. Uling ig Diyos, may kisaut ne kay katamo. May kiyabe ne kay katamo. Anyapin game na. Share mo na. Ing tula ngayon. Ing sana manakit lang tula kay ka. Ding balang tao nga kakatabno mulakwas na ngayon panahuna ning Pasko. Kaluguran kong kapatad, may katawan niyang tao, may kisaut niya kay katamo. Ining kay katamong panagkat. Game na. Biyayan tayo. Ewari po ulit-ulit sasabihan ko kay kayo Siyam abengi, abayad yung Birhen Maria, karing siyam ng bulan, adalane king sepupunan, ing Ginong Jesus. Bait na neng Maria, Jesus. Oy, tamo, ibait tanya naman. Kapamilata na ning kayapan tamo, ning ganakatamo, at ing tula apapasyag tamo karing aliwa. Anyapin, tutupin, Pasko na, ganda ka na ba? Handa ka na ba? Tanda ka na ba? Game ka na ba? Alay man, game ka na ba? Merry Christmas! Abi-abi tayo pong ipasyag ing kekatang kasalpantayanan.
ing tula, sukat, idake. Manalangin tamo king kekatang Ginong Jesus, baning mayap ng balita ning kayang panyatang, palablabano puso ring sabla. Ngatangan pong manalangin, Ginoo, mandatila ka king kekang balayan. Ginoo, mandatila ka king kekang balayan. Ban ingal dongeni, maging metong yang kapiesta nin tula, para karing sablatang pamilya, at para karing sablang ayat danan tamong ditak mumang tula, king aldo iti, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, mandatila ka king kekang balayan. Baning aldo ngeni, maging metong yang kapiesta ning tula, para karing hanggang anak, para karing masaya, karing darano, at daralan kasakitan, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, mandatila ka king kekang balayan. Baning aldo ngeni, maging metong yang kapiesta ning kasalpantayanan, para karetang makibalo king Ginoo, at para karing epa makibalo keya, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, mandatila ka king kekang balayan. Baning aldo ngeni, maging metong yang kapiesta ning kapayapan, para karing mesagsag, paulining pamipagkamwa, at para karing bansang mesagsag, paulining gera, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, mandatila ka king kekang balayan. Baning aldo ngeni, maging metong yang kapiesta ning tula, para karing hanggang komunidad tang Kristiyana, at ban arake tamo ing tulang ita, kabang maglakbe tamo king dalaning kapayapan, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, mandatila ka king kekang balayan. Tanggapan na sana ning Diyos ing kapasalamatan tabungan, iuli no sana king kayarianang maligaya rin kapatad tamong meyango na biye, ipanalangin tala king Ginoo. Ginoo, mandatila ka king kekang balayan. Ngeni adwan tamo ing sarili tang kapagnasan. Ginong Jesus, metong kake kami, sopan mo kaming maging lalong kawangis mo, ban maging tula mo kami, ngeni at manggaman king alananga. Amen. Daralana
Talakad tapo. Manalangin kayo kapatad, bandeting kikatamong daon, matanggapla arapaning Diyos, simpang mayupayang tutu. Tanggapanes saning Ginoo iting dawon ni karinggamat mo. King ikapuri at ikaligaya ning kayang lagyo. King kikatamoy kasaplala at ning mabilog ng Santa Iglesia. Manalangin tamo. O Ginoo, tanggapan mo lareting regalo kaniting masayanang kafiestan ning kaming kaligtasan. Kapamilataning pamakisamakmi king Dios sa mikatawan tao, lalo kesanang maging kawangis na amitayid karing biyemi king keka, huling ginuya, manggaman king alananga. Amen. Ing Ginoo manatili ke kayo, At keka yat antimorin, nayo rempusuyo. makayat na no king Ginoo. Pasalamatan tayo ing Ginoo a Dios tamo. Iti karapat dapat at matulid. Tunepin karapat dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at numan karinoy pa Dios king alananggat lubos mayupaya kapamilatan ng Jesukristong ginumi. King aldoyti kakatmuan mong tula ring pusumi. Ngeni nga kakilala mi kang Kristo ing pangapahayag ning lugod mo. Alang matang menakit king kayang ligaya bilang Diyos mi, dapot ngeni mayayakit yang anting metong ke kami. I Kristo yaing anak mo bayo pa ing sablang panahon. Dapot ngeni mi bait ya king panahon. Dinatangya baniyangat ing sablang bage king kayang sarili. Banibalik king pamisan metong king kabilugan na lelangan. At tayran ing ketawan, ibat king pangawale na king kekang kayarian. Hulinita, kambering sablang koro ring anghel karin banwa daralit ming kekang ligaya. Layon makyabe king alang tuknang dang pamamye kapuryan keka, niyang amingan manalangin. Banal, banal, banal yang Ginoo, Diyos sa mayupaya. Bitnuyeng banwa, bitnuyeng yatu, kikeligaya. Hosana, Hosana, ikaw ang nasutasan. Hosana, Hosana, ikaw ang nasutasan. Nuan yaing daratang, hilang yun Ginoo. Nuan yaing daratang, hilang yun Ginoo. Hosana, Hosana, ikaw ang nasutasan. Hosana, Hosana, ikaw ang Tunay kapin banalo ginusibol na kaning sablang kabanalan, ulinita pagparalampumi pabanalan mo, sa retingain, kingambon ning espiritu mo ban para ke kami manyari lang katawan at daya ning ginuming Yesu Kristo. Ijang mi pagtaksilan niya't manyaman king lubnang tinggap ing pamaylasa kinwaning tinape at kabang pasalamata na kapirasune at binyene karingke ang disipulos nga na tanggapan niya iti ikongan at kananye. Iting kanakong katawan, ami daon para ke kayo.
Makanyan mo naman kay batdang minapon kinuwaning kalis, at kabang pasalamata na kang pasibayo binyene, karing kayang alagad nga na, kuananye, at minum kayo kaniti, ikayungan. Uling iting kalis, ning kanakundaya, ning bayo talananggang tipan, amibubu para ke kayot para karing dakal, para king kapatawaran, ding kasalanan. Daptan nyo iti, hanting kapigaganakan kanako. Misteryo ning kasal pantayanan. Itangan po. Lintang ya at datang ya pa, King Birhen Maria, ni Baitia, i Kristo dintang ya at datang ya pa. Alleluia, Amen, Alleluia. Ini ang yaning gagadakan ming kamatayan at pangasubli ng miye, daraon miya keka o ginu, ing tinape ning biye at ing kalis ning kaligtasan. Layon da kang pasalamatan, uling tinuring mo kaming karapat dapat talakadarapan mo at sumuyo keka. At mapakumbabaming pagamwa mo, kigi kaming ang makirake king katawan at daya ng Kristo, tipuna na kaming anting metong ning Espiritu Santo. Ganakan me o ginuwing Santa Iglesia mong makalaganap king mabilugayato ba ni ganap me king lugod. Muna kambening ke kaming Papay Francisco, Florentino ing kekeng Orsobispo, Pasiano ing Obispo Emerito, ding sablang pari at diakono. Ganakan mula naman ding kapatad ming metudtud na kambening kapanayan ing pangasubling miye at ding sablang mayango na biye, ame nalig king kekang pakalulu. Tanggapan mo sana king maslagbong arapan. Pagamuha mo mi, pakaluluan mo kamingan. Ban maging karapat dapat kaming maging karake king biela nangga. Kambening Nuana Virgen Maria induning Dios. Kambenang San Jose ing mal ng esposo. Rinwana Apostoles at ding sablang santo sa may matula keka king kekabaning panahon. Layon puryan dakat paligayan king kapamilatan ng Yesu Kristong anak mo. King kapamilatan at kambena at kaya, o Diyos, ipagmayupayang tutu, kagumning Espiritu Santo, kekaing sablang dangalan at ligaya, manggaman king alanangga. Anting meto nga familia maustapo king malugod at mapamakalulong ipa king panalangin tiro na mismo ning Ginoo.
Ikabus mo kami o Ginoo king sablang marok, malugod mong ipagkalubing kapayapan king panahon mi, ban king saup ning kekang pakalulu parati kaming manatiling ligtas king kasalanan at mi pamingwa king sablang kaligaligan. Kabang paninayan miyang wana paninasan at panyatang ng Yesu Kristong kaya kaming talapangabos. Uling kaya kayong kayarian, ating kayo pa yan, ating ligaya, manggaman, king alananga. O ginuming Yesu Kristo, sinabi ka rin kaya kang apostoles at ngeni sasabihan mo kaya kami, ing kapayapan, lalakwan ko kaya kayo, ing kapayapan ko, babiye ko kaya kayo. Emo sana babalikdan din kaya kaming kasalanan, nunelawan mo ing kasalpantayanan, ing kaya kang iglesia. Adagpang king kaya kang kaburian, mayapan mo ing mikakapayapan at pamisan metong iya. Ikang mabibiyet magari manggaman king alananga. Amen. Ing kapayapaning Ginoo manatili sa kapilanman kaya kayo. At keka antimurin. Ipakit tapo ngening mikakametong tamo king kapayapan. Kapayapan po kaya kongan. Nyoing kordero ning Dios, nyoing milalako king kasalanan ning yatu, nuan laring mayaus king apuna ning kordero. Kalupa na po ning sadya, detang makasadyang makinabang, tuliran dala mo po ding kikatamong sulo. Pasibayo po kalupa ning sadya, detang makasadyang makinabang, tuliran dala ring sulo o ding torch, at tatalnan da rin kikatamong nights. Dakal pong salamat.
Panahin ang tanim at ang buhay ay busugin. Halina, Panginoon. Halina, Tahanay ituma at mag-anak ay buklurin. Kapayapaan nawa ang maghari sa amin. Halina, O Emmanuel, sa aming buhay. Ipuspusin mo ng pag-ibig. Kami turuan mong magmahal sa iba. Tuwing tunay na ilaw ng daigdig. ng daigdig. Halina, Panginoon. Halina, Panginoon. Mundo'y ilawan mo't buhay namin ay baguhin. At nawa ang nais mo ang siyang sundin. Halina, O Emmanuel, sa aming buhay. Ipuspusin mo ng pag-ibig. Pag-ibig. Halina, O Emmanuel, sa aming buhay. Ipuspusin mo ng pag-ibig. Pag-ibig. Tinuruan mo ang magmahal sa iba. Tuwing tunay na ilaw ng daigdig. Tuwing tunay na ilaw ng Halina, daigdig. O Emmanuel, sa aming buhay. Dapat ning espiritual a pamakinabang. O Jesus ko, sa salpantayanan ko king atsuka king kabanal-banalan na sakramento, kaluguran da ka maigit king sablang bage, at pagnasan ko ing tanggapan da ka. Dapot, pauli na ningening penandit, era katanggap king sakramento, umeka mo man espiritual kening puso ko. Kakaulan da ka, bala mo mawari at syuka ka rin, at pakisan metong keng lubusan ing sarili ko keka. Emo sana pahintulot kapilanman ing mikawani ko keka. Amen. Talakad tabo. Manalangin tamo. O Diyos sa ipami, magsaya kami king pangabait ning kaya kaming talapagligtas, lubos kesa ng makapakirake king biyena kapamilata ning pamibiyebye makayagpang king turuna. Itingan po adwan mi king kapamilata ng Kristong ginumi. Amen. Paganaka po, bukas po aldo ka Paskuan, atinta mo pa pong misa keniking parokya itang alas 8 ning abak. Pasibayo po, bukas po aldo ka Paskuan atin pong misa ketiking parokya itang alas 8 ning abak. Kadwa po, king daratang nga Domingo, December 29, pagmasusyan tayo ing ka-fiestan ning Sagrada Familia. Pauli na po niti, tukyan tanala ding regular mass schedule tamo ning aldo Domingo. Atin tamo pong misa itang alas 6 ning abak, alas 8 ning abak, alas 4 ning gatpanapon, at alas 5:30 ning gatpanapon. Dakal pong salamat. Pasalamatan tala po rin mig-offer nga niting kabengyan, detang volunteers tamo ang popapu
Reng katamong parish leaders, samporeng miyaliwa makayanib kareng organizations headed by the PFC and the PPC. Dakal pun dakal salamat, palakpakan tala po. Ako po'y kayong palakpakan ko. Talaga pong eko-meko, po, dakal pun dakala, salamat kaya kayo ngan. Idol da kayo nga napin. Andaman kaya pa mo iningas makakabit Kenny, Mayor Diman, andaman kaya pa. I love you all. At tinipong kaya katang kapag masusyan, mag-umpisa niya simbang bengi, mabilisan niya mo, banta makapagpalangita na po. Dakala salamat ka rin ngay ganaganang may pagal, migdake ka rin kaya tinanda, talento at miyayaliwa pa, starting from the PPC, PFC, dingay ganaganang LOMCAS, all religious organizations, dingay ganaganang barangay, dingay ganaganang pastulan, at dingay ganaganang involved, keni po, king kekatamo pong pisamban, di kayo po sinimba, pepamisa, mig-offer, bidake king kaya kayong presensya, dakal pong dakal asalamat king metong at metong. Palakpakan tayo po yung metong at metong. Papi pala baka na akong palakpak, tatalang kong payong ne. O sige, naku, papalakpak niya pala may inaya. O mamindisyon tana, ing ginuman at tiliya kaya kayo. At keka antimore. Bendisyonan na kayo ng Diyos sa mayupayang tutukan bering kaya kong familia, kilagyuning ipa, poning anak, ang poning Espiritu Santo. Amen. Promise, salanang uran lakoyo pa. Ing misa mi daw ne umetana king kapayapan at lugod ng Kristo. Salamat, King Dios. Merry Christmas! Pasko na, magsayayahin yato. Pasko na, bibait yahin gino. Pasko na, tumulalang pusoyo. Bibait ya Jesus, ingke katamela. La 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 Pasko na, magsayayain yato. Pasko na, bibait yain gino. Pasko na, tumulalang pusoyo. Bibait ya Jesus, ingke katamela. Busca la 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 la.